Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i blotio llinellau vertigol a llorweddol ar bapur graff, ac hefyd beth yw'r hafaliadau ar gyfer y llinellau yma. Nawr i gychwyn, gadewch i ni ystyried 4 pwynt coch dwi wedi blotio fan hyn ar bapur graff, 2, 4, 2, 1, 2, minus 2 a 2, minus 3 a hanner. Nawr mae cyfesurin x bob un o'r pwyntiau yma yn 2. Hyn ydy 2 ydy'r rhif cyntaf sy'n ymddangos yn y cyfesurin. A pe bawn ni yn cysylltu y pwyntiau yma hefo'r llinell sydd, sy'n eithrio llinell vertigol, a byddai unrhyw bwynt arall ar y linell yma hefyd efo'i gyfesurin x yn 2. Ac felly, y hafaliad ar gyfer y llinell vertigol yma ydy x yn hafal i 2. Hynny ydy, unrhyw bwynt ar y llinell yma, mae'r cyfesurin x, yr rhif cyntaf yn y cyfesurin, wastad yn 2. Ac mae unrhyw linell vertigol arall dyn ni eisiau blotio ar bapur graff hefyd o'r ffurf yma, x yn hafal i rhyw rif. A dyn ni sgwennu hynna fel hyn. Unrhyw linell vertigol, mae e wastad yn y ffurf x yn hafal i a, ble mae a yn rhyw rif penodol. Yn yr achos yma, mi oedd a yn 2. Felly, os dwi eisiau plotio ddydyn ni y llinell x yn hafal i minus 3, be dwi angen neud ydy ffeindio y pwynt lle mae x yn hafal i minus 3 yn fan hyn, ac yna llinell vertigol trwy'r pwynt yna fan hyn. Felly dyma fo'r llinell x yn hafal i minus 3. Mae unrhyw bwynt ar y linell yma efo'i gyfesurin x yn minus 3. Felly dyna sy'n digwydd efo llinellau vertigol. Nawr, yn yr ochr yma, nawn ni ystyried beth sy'n digwydd efo llinellau llorweddol. Oherwydd mae'r 4 pwynt yma sydd gyda ni yn ffurfio patrwm sydd mewn munud yn mynd i arwain at linell llorweddol. Ond os ydym ni'n sbio ar y cyfesurynau yma, minus 4 minus 3, minus 3 minus 3, 1 minus 3 a 3 minus 3, y peth sy'n gyffredin iddyn nhw gyd ydy fod yr ail rif yn y cyfesurin y, o hyd yn minus 3. A byddai hynna hefyd yn wir ar unrhyw bwynt os a'n gorwedd ar y llinell llorweddol yma dwi'n gael trwy un o'r pwyntiau. Os yw unrhyw bwynt ar y linell yma hefyd efo'i gyfesurin y, yr ail rif, yn minus 3. Ac felly hafaliad y llinell yma ydy y yn hafal i minus 3. Mae'r cyfesurin y wastad yn minus 3. A mae hynna hefyd yn wir ar gyfer unrhyw linell llorweddol dyn ni'n lunio ar bapur graff. Mae'r rhain o'r ffurf y yn hafal i rhyw rif b. Yn yr achos yma, mae b yn minus 3. Felly, os di cwestiwn yn gofyn ni enghraifft blotio y yn hafal i 4, yna dwi angen ffeindio y pwynt lle mae y yn hafal i 4, sef y pwynt yma, a mae'r llinell llorweddol yn mynd trwy pwynt dim a draws 4 i fyny. Felly dyma fo'r llinell llorweddol yn hafal i 4. Felly, i grynhoi, mae llinellau vertigol wastad o'r ffurf x yn hafal i rhyw rif, a mae llinellau llorweddol wastad o'r ffurf y yn hafal i rhyw rif. Cyfle yn awr iddo chi geisio plotio llinellau vertigol a llorweddol gwahanol, neu adnabod y hafaliad ar gyfer rhai llinellau sydd wedi cael eu plotio'n barod. Rhowch gynnig ar y cwestiynau ydych chi nawr yn gweld ar eich sgrin. Yna, ar ôl i chi gael funud neu 2 i feddwl amdanyn nhw, gewch chi gymharu'ch atebion chi wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd erbyn nawr yn cael eu harddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.